Thangpui leh a inkuante khua akipanin, tuailai thukhun inkuan hihhattu hi thei dingin Toupan hong ompih chiat hen. Innsung pa pen zu ngolvei, Pathian thu ngaihsak lou leh zi it dan theilou, zi in lah pasal zahtak lou, tate kep di leh thudon lou, taten lah nu leh pa thu mang lou, hichibang innsung tuh Thangpute inkuan sung ahi. Thangpu ahihleh tangval hong hi tou pan ta a, nitak teng a a nu leh pa kina gige a chin tak ziakin kholak ah a om tam zaw hi. A nau Sialching leng hong kinungaksak pan ta a, tangvalte toh kiphone thei zeuhzeuh pan ta hi. Hello, darling. Hi, boss ni toh om di. Aw, kei chu ka om di chia kon hilh dia, hong pawt nawn in aw. Bye. Sialching, inn ah na hah siam lou maw? Thang na zing zung e, hong phiat chiang di. Inn tung panpan a mi sawt pah, nang ana phiat aw, lehkha sim ka hi, nang leh bangmah na hih tuan sam a, kholak pawt maimai khawng. Phiat in ka chih leh hong phiat leh te hi mai, na nu ka hih lam theilou maw? Ka phiat teuh kei di, nang na ut leh kiphiat aw. Zeuzou, kua sun a leh hichi thadah tel na diam maw? Nang hun sun a thadah kei voi. Hong tou lou maw, chiang ni tou kei leh. Chingnau, Chingnau. Khamsa hong tung zel na hi di maw? Zu dawn in i kham mah kei, nang leh dawn leh dawn kham di. Zu khamsa in innsung ah hong lut nawn ken ka chi lou. Pau tam lou in hong thuk aw, ka zi lou maw nang. Bangziak a, hong zahtak lou e. Kon nak zah lou dia, na zahtak huai mahmah sam. Melmul. Na an di leh ka thuk teuh kei di, na zu dawn an din sian aw. Ka thuk in ka chi ve, thuk in ka chi ve, thuk. Thuk lou di ka chi leh thuk lou di. Thuk lou di maw. Nang gige kisam maw. Zu lou, nang gige. Na zak ta lou. Sialching, nang va thuk boi. Ka man kei, na zu an din sian aw. Nang na sin in nu chi di maw? Na nu na ni lai di maw, nang di ta. Ana kisual gen na hi di maw? Na hi chi la di na mu thei lai, na ba na hi lou di. Nang pu, ni ho e pu, so pu na chi. Kholak ah, ka u leh sawt ka pawt di. Nou kisual gige toh kua om khawm khawm peih kei. Zu khawng na va dawn kha deuh boi, zu ziak a kibuai hi hi. Thulak lou. Pai na chih leh nang leng na dawn dah kei dia, zu dawn dawn a, tate a dawn lou dia thuhilh chih mawl lou. Hong pha ngai ko, ken ka u leh ka dawn kei dia, innsung pa dawn kei boi, ka innsung ka thu thu ka. Nang innsung pa hi toh kei hilou kibang. Nou kisel ka ngai peih kei, ka lum ding. Kei zong kilum ning, lehkha zong kisim thei kei, lumna tung ah message kigelh leng, lawm zaw inteh. Na zu din nang a bei ma ka kiang ah nong lup lou di, mangpha aw. Huchiin Thangpu pa tuh a zu kham leng, awl awl a hong pha in hong kingaihtuah pan ta hi. Bangziak a ka zi leh taten ka thu mang lou a, hichi tel uh a de aw. Mi innsung kituak tak leh nuam tak a a om lai ua, bangziak a kou innkuan kituak theilou a hichi tel ahi di ua maw. Pastor pan Revival Crusade a tel dia hon chialna ah va kitel leh hoh panlak di dan a om thei deuh dia maw. Ka ngaihtuah huai peuh kei, i muk sawt mai ni. Zingkhua hong vak in. Lawmlawm leh hong selsel chia, tuangtung khohna in zizen a, bensa pan kia na hi di maw. Thou aw, khua vak ta, na delh sa nek sawm na maw, inn siamsiam toh. Chingno, kon gen nop khat om hi aw. Bang thu gen nop nei na hia, mang gen bek na hi zel di maw. Hilou, Chingno, tuzan ka ngaihtuahna bangchi leh kituak takin om thei di ua aw, chih kon ngaihtuah in a, i um thei lou leh tia. ve. Huai khong ngaihtuahna dan na theih beh a hoih ei mai ve le, kisut mahmah chiang. Inntekte na om maw? Hi om e, Pastor pa, hong lut in, hong lut in. Pastor pa, hong lut in, hong lut in, hong lut in, bangchi sim e, hong lut in. Zan lam a kong gen, hun innkuan chih thupi pansan a crusade in, tuni a tawp ni ding ta in chin, hong tel le uh teh chia hong zong ka hi. Aw, tuzan leng ka lungsim a huai khong dawk kei mah koi. Pastor pa na hoh hi ziak a huai khong ngaihtuah hi dan kei ve, hong kitel mawngmawng leh pen teh. E, huchibang khong ana ngaihtuah ahihleh, hoih e, saptuamte'n nou innkuan a ding a hong thumsaknate uh tungtawn a Toupa'n na lungsim a na hong sem hi ve. Pathian min phat hon hen. Huchi ahihleh hong kihoh hong leh hoih mah in teh, a pa mahmah bang leh a zu dawn hong tawp a, ka innsung un kituak tak a khosak lam hong manawhna ahi kha ve. Aw, a hoih e leh, kei leh phalna midang ka neih lai toh, thumna kong nei dia ka na pawt nawn phot di aw. Aw le. Toupa, na saptuamte thumna mawl takte na hon dawng a, hiai innsung a na hehpihna tungsak in, inntekpa lungsim ngei ah thu na gen a, a innsung uh awlmohna na piak ziakin, na min phat in na kiangah kipahthu kong gen ahi. Toupa, nangman amaute tuni a crusade neihna mun hong pi tung ngei a, Christian innkuan pawl hoih a, a innsung uh kisegawpsa tungding thak nawn thei dingin, na thu toh vualzawl inla, ompih ta in, chiin ka Hondampa Jesu Khrist minin na kiangah kong thum hi. Amen. Pastor pa, kipahhuai leh nang mahmah in nong awlmoh sek a. Chih leh, an nek lim inla, pawt nawn phot di aw. Kipahhuai e, Pastor pa, nang leng nek lim. Chinglo, naute kong kholou mahmah. Pastor pa om lai nang tu le uh chi a. Tun va phawng inla, amau leng kisa le uh maw. Ei mah ve, tun ka va phawng di aw. Thangpu, thou ta aw, tuni crusade na va kikhawm di, hong thou in, kisak pah ngai ding hi. Ka hoh man kei di, u leh ka ut kei. Sialching, nang leng thou in, taxi a hong tel ta hi. Thou, thou, thou. As, ki lut e pan pan a. Thou lou hia? Hong thou hong teh, hong thou chiang hong zong na. Bang vai na sawm, kei hong tel man lou di kei hi aw. Thangpu, tuzan in lamdang takin Pathian hopihna ka tang a, na nu toh tuni crusade ah ka tel di vai sawm ka hi. Kei zu man lou di ka hi, thukhun innkuan toh kisai hileh, nou nu leh pate va tel phot le hong teh, huchiin nong kibawl hoih thei ua leh, huai chiangin kei leng kong kibawl hoih mai di. Bawi, tu hun ahi e a bel hun hoih, lamdang takin Toupa'n na pa lungsim ah thu a gen a, va kikhawm lehang Toupa'n e a bel thil thupi tak hon hihsak ding hi. Ka man kei di ka chi ve. Hello? Hi, na kik a e, koi a kihak di? Taipan sa. Aw, aw. Nu, kou ka lawmte toh ka kik a hoh ding. Lawmte kim vek di chi un chin ka va hoh ngai teitei di. Sialching, na nu toh kikawm te vai ka sawm na thei boi. Bangchi, pawt di na sawm teitei. Bawi, na u lah kizom zou lou a, nang bek hong kikhawm ve. Ka u leh na sawm teitei lou uh, kei bek hon sawn khe zou kei ni teh. Chinglo, innsung nuam leh mangpha tak Toupa'n hon bawlsak a. Himahleh, i kinal lou ziakin, i innsung uh suksiat in a om a. I tate Pathian thu a sinsak lou in siatna ah ka pai lut a. Hon ngaidam in aw, Chinglo, kei mawhna hi. E, u, kei mawhna hi. Tate hon pai ding a, ana pi tung ding hi napi in, ka ngaihsak kei a. I tate tungah i mohpuakna zou lou in, Pathian tungah thil i hih khial ta. I tate adingin i thum di aw. Ahihleh Chingnou, i tate lah zawl zou lou phot i hih chiah, ei gel i kisak a i kuan phot ding lou di hia? Eimah ve, den chiang zekai ka dia, i san ni in bawl ni uleh. Zite aw, Toupa a kilawm hun bang zelin na pasalte uh kiangah kingaimiam un. Pasalte aw, na zite uh it unla, a lak uah hanhat kei un. Naupangte aw, bangkimah na nu uh leh na pate uh thu mang un. Huai tuh Toupa pahtak lam ahi. Kolosate bung 3, chang 18 apat 21 pansan a, thugenpa thugen in thangpu nu leh pa lungsim khoih mahmah a, a innsung uh puahpha a, thukhun innkuan hihhat a, panthak la dingin va kichiam hial uhi. Huchiin a tate uh awlmohna lianpi toh inn lamah a hong kik nawn ua. U Khu, tuni a thugenpa'n zite pasalte laka kingaihmiam ding ahihdan a genin ka lungsim a khoih mahmah a. Na laka ka kingaihmiam utlouhnate leh na tunga ka hihkhelh tampite hon ngaidam in aw. E Chingnou, ngaihdam kihong nget di zou lou di hia, ka zi hong it zou lou in, hun santi leh vuak dik pia in kon na en a, hong ngaidam in aw. Tuni a kipanin zu leng ka dawn nawn kei ding hi. Hello? Hi, Sia Chingnu, Chingnu ka hi. Aw, U Khu, Sia Ching in pasal nei chih a lawmte'n hon hilh uh. Nu leh pate'n i sinsak loh ziak a Sia Ching ka ve. Saptuam dan ua pasal nei hita mai a maw. Naupang koi a i koih lai hia, koi na e maw. A poi chih lou ngal ngen i la ngam lou hita maw. I tapa Thangpu ngei leng Pathian thu a i sinsak louh ziakin, siatna mah a pai lel in a kilang a. Pathian hon piak goutan, i tate tungah i hihkhelhte a dam ngenin Pathian kiangah thu ngen di. E, bawi hong tung maw? Bang hong chi na ngai zel a? Liangsai hong tung a. Zo, ka tuak lou di chi na maw? Kong na pa toh na na dia na thum kei ve ua. Bawi, bang thil va tuak kha hia? Thangpu tuh amah a dinga a nu leh pa khitui toh thum a muh takin kidek theilouin a khelhnate hong kipuang ta hi. Nu leh pate aw, hon ngaidam. Na thu ka man lou ziakin zu bang ka va dawn kha, accident ka va tuak zong ahi. Na va dai mahmah, na kiang lam ka om ngam lou hi. Hon ngaidam un aw. Kei a na thumnate uh ziak ahi. Ka leitung Pathian, nu leh pa kon zahtak louhnate kisitna lianpi toh hong pai ka hi. Hon ngaidam un aw. Bawi, na khelhna ahi kei. Na pa a kilang lou ziak a siatna lam na zuan a, zu khawng na dawn kha ni zaw. Bawi, hon ngaidam in aw. Huchia a nu leh pa itna thupitak a muh takin Thangpu tuh hichiin hong thum ta hi. Ka nu leh pa leh nangma mitmuh in thil ka na hihkhial ta. Na itna tantak leng ka hi kei. Toupa, hehpihtakin ka hinna hon siamthak in. Ka mihing lui nusia hinthak ka neih theihna in hon siamthak nawn in aw, Toupa. Huchiin Thangpu tuh a hun leh nite Pathian adia zanga thukhun innkuan hihhattu tuailai hi dia panla dingin a hong kichiam ta hi. Toupa, ka innkuan nang deihna ka zang ta di. Thukhun innkuan hihhat a, na na sem ding kong kipia hi. Toupa, hon panpih in. Ka pa lohnate hanlou himahleh, hon sang in aw, Toupa, hon sang in. Toupa, hon sang in, ka pa lohnate. Honpa toh dawn bang kituah chiangin aw, ka goutan von tawi teng kim kei leh, Toupa hilh ding sam ta zen ven in, bawite aw, hong pai un, Toupa kiangah. Tuailaite nu leh pa hon itna zahtak a, Pathian lau kawm a hinkhua zang thei ding leh a na sem a thukhun innkuan hihhattu tuailai hi thei dingin hiai lemchin tungtawnin Toupan hon vualzawl chiat ta hen. Amen.